Reason why? What's up? Why reason? Ah, this one come sit down like say this. Ah, na bros, no be only you. Ah, see this country, eh, no be am at all. Ah, person dey suffer. Could you imagine, like, 3 months they never pay me? I dey tell you, to even see something chop, e dey hard me. You see boys. You say, I tell you. You say I go waka now. Go dey waka now, come see 2 million naira now. I go just carry am. See, if we dey waka like this, we see 2 million for ground. Guy, my guy, if I just carry that money, you na my guy now. I will just carry like 100,000 give you, make you hold am. Wait, are you playing? What type of playing is this? This is playing. Ah, me and you go carry something 2 million, come give me 100,000. You reason am now. Ah, me I no try as I go try wetin? Ah, try wetin now? Ah, try wetin? Okay, okay, calm down, calm down. Try If I give you like, okay, I'll add 100,000 for you, make it 200,000. From 1 million we see, I give you 200,000. You no reach you. Ah, reach wetin? Reach wetin for 2 million? Since, wait o, since how many months you don see what, 10,000? I don see am. Na no be my side. As e dey come drink garri for your side. I dey give you kuli kuli and sugar and everything. Then who get the water? Who get the water? Na you dey pour water for me. And so na you go come give me 2 million wey me and you get. 2 million wey me and you get. Ah, come on now. See 1 million. I see 2 million. I give you. Hey.